meʻaloʻofa. Ke pehē ʻa e lau ʻa e kakai kuo huhuʻi ʻe he ʻEiki, ʻa kinautolu kuo ne huhuʻi mei he nima ʻo e fili, pea kuo ne tānaki mei he ngaahi fonua, mei hahake mo hihifo, mei he tokelau mo e tonga. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Tau lotu. Ke ke fakaai ʻemau feinga ni, ke tuku ke hoko lelei ki he ʻAfiona e ngaahi lea homau ngutu, mo e fakakaukau homau loto, ʻa e ʻAfiona ko homau muʻunga mo taukapo. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ke kamata ʻaki ʻetau ngāue ki hotau ʻEiki he pongipongi ni, ko e 447 himi. ʻE Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻaʻahi ho kakai. Ko koe pē naʻe tuku ai ʻa homau ngaahi ʻatamai. Haʻu mo ha ivi mei he langi ʻo tufa ke mau fonu ai. Ko koe ʻa e taukapo ia, taupotu ʻi he mahuʻinga, ko e foaki ʻa e Tamai, meʻaʻofa ia ʻa ʻene Fungani, siʻi fauniteni ʻi he moʻui, he maama taʻemafuifui. Hāʻele mai ʻo fakamaama ʻa homau ngaahi nofoʻanga. Haʻu ʻo lilingi pē hoʻo ʻofa ʻi homau ʻatamai kotoa, ʻo ngaohi ke mālohi pē ʻa e vaivai homau laumālie. ʻilo kiate au ʻa e toko-tolu toputapu, kae ʻatu pē ʻa e fakamālō he Tamai pea mo e ʻAlo, mo koe foki Laumālie, ʻi he kuonga fulipē. Meʻa ki lalo. Te tau fai ʻa e lotu ʻoku ʻiloa ko e fakafetaʻi lahi, mo e lotu ʻo e ʻelelo koula. Ke tau lotu. ʻEiki Māfimafi, ko e Tamai ʻa e fai manavaʻofa, mo e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e tokoni kotoa pē. Ko kimautolu ko ho kakai taʻeʻaonga, ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻaupito, koeʻuhi ko e fie fai lelei mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona, kuo fai kiate kimautolu mo e kakai fulipē. ʻOku mau fakafetaʻi kiate koe, homau Fakatupu, mo homau Fakamoʻui mai, pea mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻo e moʻui ni, kae lahi taha pē ki hoʻo ʻofa taʻefaʻalau, ʻi he Huhuʻi ʻa māmani, ʻi homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae ʻumaʻā e ngaahi maʻuʻanga kelesi, pea mo e ʻamanaki lelei ki he kolōlia, pea ʻoku mau kole, ke ke tuku ke ongo kiate kimautolu hoʻo ngaahi ʻaloʻofa ʻoku fai, ko ia ke fakafetaʻi moʻoni ai ki homau loto, pea ke mau ongoongoa atu e ngaahi lelei ʻo e ʻAfiona, ʻo ʻikai homau loungutu pē, ka ʻi heʻemau moʻui, ʻemau tuku ʻa kimautolu ki hoʻo ngāue, mo ʻemau fou ʻi he māʻoniʻoni mo e faitotonu ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona, ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻemau moʻui, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, ʻa ia ʻoku ʻaʻana fakataha mo e ʻAfiona, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e fakaʻapaʻapaʻia mo e kolōlia ʻo taʻengata. ʻE ʻOtua Māfimafi, kuo ke tuku kiate kimautolu hoʻo kelesi ʻi he taimi ni, ke mau fai loto taha ʻa e ngaahi kole kiate koe. Kuo ke fakahā ʻa e fakataha ʻa e ua pea toko tolu ʻi ho huafa, ke ke fai ki heʻemau kole. ʻE Sihova, ke fakaʻā e ngaahi kole ni mo e kole ʻa hoʻo kakai, ʻo ka kuo taau ke mau maʻu, kae kehe ke tuku kiate kimautolu ʻi he maama ko eni ʻa e ʻilo ʻi hoʻo moʻoni, ʻi he maama kahaʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Saame 107, veesi 1 ki he 3, veesi 17 ki he 22. Saame 107, veesi 1 ki he 3, pea hiki mei ai ki he veesi 17 ʻo tuku ki he 22. Te u lau atu pē pea mei he paaki foʻou. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ke pehē ʻa e lau ʻa e kakai kuo huhuʻi ʻe he ʻEiki, ʻa kinautolu kuo ne huhuʻi mei he nima ʻo e fili. Pea kuo ne tānaki mei he ngaahi fonua, mei hahake mo hihifo, mei he tokelau mo e tonga. Veesi 17. Siʻi kau vale koe ʻi honau ʻalunga pauʻu mo e ngaahi faikovi, ʻoku nau fakatō kiate kinautolu ha mahaki, ʻoku fehiʻa ke meʻaʻaki honau laumālie, ʻoku nau fakaofiofi ki he ngaahi matanikolo ʻo mate. Pea nau toki tangi ʻi heʻenau mamahi kia Sihova, pea ne fakahaofi mei honau ʻū faingataʻaʻia. ʻOku ne fekau atu ʻene folofola ʻo fai honau faitoʻo, ʻo ne hamusi mei honau ngaahi luo. ʻE, ke nau fakafetaʻi kia Sihova koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa, mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo maʻa e hakoʻi tangata. ʻIo, ke nau feia e ngaahi feilaulau fakafetaʻi, pea tala mo e mavava ʻene ngaahi fai. ʻĒmeni. ʻA ia e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, vahe hono 2, veesi ʻuluaki ki hono 10. ʻEfesō vahe 2, veesi ʻuluaki ki hono 10. ʻA ia ʻoku pehē: Pea ko kimoutolu naʻa mou mate ʻi homou ngaahi talangataʻa mo e angahala, ʻa ia naʻa mou fou ai ʻi muʻa ʻi he ʻalunga ʻo e nofo fakaemaama ko eni, ʻi he ʻalunga ʻo e ʻeiki ʻo e puleʻanga ʻo e ʻatā, ko e ʻeiki ʻo e faʻahinga laumālie ʻoku lolotonga ngāue ni ʻi he hako ʻo e talangataʻa, ʻa ia naʻa ta kau ai ʻa kitaua foki ʻi muʻa, pea naʻa ta moʻui ʻaki kotoa pē ʻa e fai ki he ngaahi holi ʻa hotau kakano. He ta feia e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa hota kakano mo ʻeta ngaahi fakakaukau. Pea naʻa ta nofo ai pē ko e fānau ʻo e houhau ʻi he ʻulungaanga, ʻo hangē foki ko e kakai kotoa pē. Ka ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne mohu ʻaloʻofa, ko e meʻa ʻi he ʻofa lahi ʻa ia naʻa ne ʻofeina ʻaki kitautolu, neongo kuo tau mate ʻi he ngaahi talangataʻa, naʻa ne kaungā fakamoʻui hake kitautolu mo Kalaisi. Ko e kelesi pē kuo mou moʻui mei ai. Pea ne kaungā fokotuʻu kitautolu mo ia, mo ne kaungā fakanofo mo ia ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi ʻia Kalaisi Sīsū, koeʻuhi ke ne fakahā atu ʻi he ngaahi kuonga ka hoko mai hono lahi ʻi he lahi ange fau ʻene kelesi, ʻaki ʻene angaʻofa kiate kitautolu ʻia Kalaisi Sīsū. He ko e kelesi pē kuo mou moʻui mei ai, ko e meʻa ʻi hoʻomou tui, ʻio, naʻe ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki mei he ʻOtua. Naʻe ʻikai tupu mei he ngaahi ngāue, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ai ha taha ʻe faʻa pōlepole. He ko ʻene ngaohi ʻa kitautolu kuo fakatupu ʻia Kalaisi Sīsū ke fai ʻa e ngaahi ngāue lelei, ʻa ia naʻe toka teuteu ʻe he ʻOtua ke tau fou ai. ʻĒmeni. tau toe fanongo ki he folofola ʻi he Kosipeli ʻa Sione, 3 ʻo e vahe, veesi 14 ki hono 21. Kosipeli ʻa Sione, 3 ʻo e vahe, veesi 14 ki he 21, ʻa ia ʻoku hā ia ʻi he peesi 124 ʻo e Paaki Foʻou. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki tohi: Pea hangē naʻe hiki ki ʻolunga ʻe Mōsese ʻa e ngata ʻi he toafa, pehē foki kuo pau ke hiki ki ʻolunga ʻa e Fānautama ʻa Tangata, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui ke ne maʻu ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. He tala ʻe hai naʻe fekau ʻe he ʻOtua ʻa e ʻAlo ki māmani, ke fakamāua ʻa māmani, ka koeʻuhi ke moʻui ʻa māmani ʻiate ia. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate ia, ʻoku ʻikai ke fakamāua ia, ka ko ia ʻoku ʻikai ke tui, kuo ʻosi fakamāua ia, koeʻuhi kuo ʻikai te ne tui ki he huafa ʻo e ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua. Pea ko eni ia ʻa e fakamaau, kuo hoko mai ʻa e maama ki māmani, pea ʻofa ʻa e kakai ki he poʻuli, ʻo ʻikai ki he maama, he ko ʻenau ngaahi ngāue naʻe kovi. He ʻilonga ʻa ia ʻoku ngāue kovi, ʻoku ne fehiʻa ki he maama, pea ʻoku ʻikai te ne haʻu ki he maama, naʻa ʻilonga ʻene ngaahi ngāue. Ka ko ia ʻoku ne feia ʻa e moʻoni, ʻoku ne haʻu ki he maama, koeʻuhi ke eʻa ʻene ngaahi ngāue, he kuo fai ia ʻi he ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e lotu fakafetaʻi ʻo e taʻu 92 ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻOku fakafofonga atu ʻa e Siasi ʻi he talamonū happy birthday, ʻaho fānau fiefia, Kolisi Kuini Sālote. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou ʻai fakamālō. Ko e fakamālō ʻe ʻOtua ʻoku fai he ngaahi toʻutangata. Tuku kolōlia atu ki he ʻAfiona, pea fai pē ʻo lauikuonga pea taʻengata. Ko ha selafimi, ko ha selupimi, mo e kau takalangi, ʻoku nau fai taʻetuʻukia ʻa e viki mo e sani ʻo e ʻAfiona, ʻi he langilangi ʻenau aʻusia ʻa e moʻui ʻo ʻitāniti ʻoku taʻefakangatangata. Ko kimautolu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, kau taka ʻi maama, ʻoku mau kau atu ki he fakamālō ʻa e ʻAfiona, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi hoʻo faitotonga, ka mau kei fononga pē ʻi taimi neongo ʻoku fakangatangata ʻa hono meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi ʻa e fakatahaʻanga ni, fakatefua mai ʻa e kolisi lolotonga, houʻeiki ʻo Sutuku, ngaahi mātuʻa tauhi fānau mo e Siasi. Ke mau hiki atu ʻa e fakafetaʻi ʻa e ʻAfiona, ke laumālie ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi he taʻu ko eni ʻe 92 kuo kakato he ʻaho ni. Mau fai fakafetaʻi he falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu ʻi Tonga. Ke fakamahino ko e ako naʻe ʻomai he lotu faka-Kalisitiane. Ko e hisitōlia ia homau fonua mo e ako. Fuofua ʻomai kau misinale fakamafola lotu ʻa e Siasi ʻa e ako ki Tonga. Ko e kelekele eni naʻe ʻuluaki motuʻa ai e ako kolisi ʻi Tonga. Naʻe kau ai ʻa Haʻa Fafine, pea Lesieli Tonga, naʻe faʻē ki ai fale lahi ʻo e fonua, hokohoko mai he ngaahi kuonga. Pea neongo naʻe tuʻu mo tō pē e ngaahi ʻuhinga mo e ngaahi tūkunga fakaenofo, fakaemoʻui, ka naʻe toki tuʻutuʻuni he Siasi, finangalo e Lakanga Fonua, Kuini Sālote Tupou Tolu, he taʻu naʻe kātoanga ai e ʻuluaki senituli ʻo e lotu, he taʻu 1926, ke fokotuʻu ai ʻa e Kolisi Fefine taimi kakato ʻa e Siasi pea fakahuafa ko e Kolisi Kuini Sālote. Fakakuokuonga mo fakatoutangata ʻa e laumālie ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Koeʻuhi ke ʻalu kinautolu naʻa nau fakaʻilongaʻi e ako kolisi ʻa e fānau fefine he fonua. Ko eni ʻa e kuonga lolotonga. E Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, Palesiteni mo e taki ia ʻo e houʻeiki kolisi tutuku. Puleako ē pea mo e kolisi lolotonga ʻa e tauhi fatongia ʻoku falala ki ai e Siasi. ʻIkai taʻelahi ē, kau mai, kau faifekau, mau fakafofonga mai e Siasi. Naʻa ne tuʻutuʻuni ke ʻi ai ha ʻapiako fefine ʻa e Siasi. Ngaahi mātuʻa tauhi fānau, ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Mautolu eni e kuonga, mau hapai atu e fakafetaʻi. Fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻAfiona mo ia kotoa kiate kimautolu. ʻI hoʻo fakalaumālie lelei ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi he taʻu ko eni ʻe 92. Mau kole atu ʻOtua ke hoko muʻa e ngaahi ouau ʻo e ʻaho ni, ʻa e malanga fakaʻeiki ʻe fai ʻe he Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e ngaahi hiva mālie kuo mau fanongo ki ai mo e ngaahi meʻalea, ʻa e lotu, ʻa e ngaahi folofola, pea mo ʻemau fakalaulauloto, ke aʻu atu ʻaki e ngaahi fatongia ni ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, mo e fakalāngilangi mo e fakamoʻoni ko e ʻOtua moʻoni, ʻOtua moʻui. Mau kole atu ʻOtua, he taʻu ko eni ʻe taha, ke fakaʻatā ke toe fononga ai e Kolisi Kuini Sālote. Taupili mai hoʻo lelei mo hoʻo ʻaloʻofa ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo e hala fononga. Kei hoko pē ho Sikaina ʻo taki fononga. Fakamalumalu he ʻaho, mo hono faingataʻa, pou ʻao, he pou maama, he fakapoʻuli ʻo e fononga, kae fai ʻa e fononga. ʻIa ʻaʻau e lāngilangi mo e kolōlia, mo e fakafetaʻi mo e ngeia, ʻi he lotu ʻoku mau fai ni. ʻE mautolu, ʻa e fiefia mo e māfana, ʻamanaki mo e fakatuʻamelie, ʻi he tauhi kuo fai ʻe he ʻAfiona ki he Kolisi Kuini Sālote. Ka muʻa e fakafetaʻi mo e lotu ʻoku mau fai ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola hono ua ʻo e ngāueʻanga ʻapongipongi 4:06, ʻoku ʻia Kalaisi pē he folofola moʻui, meʻakai ia he Laumālie he folofola moʻui. Meʻa ke maama ʻa e loto, fakatupu ʻa e poto, lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufuuʻunga moʻui. hoko mo Sīsū ia he folofola moʻui. Tuʻu mei faʻitoka ʻa e ngaahi pekia he folofola moʻui. ʻĀ ʻa e kui ʻo sio, poto ʻa e vale ʻo ʻilo. Lea fakaofo, lea ʻoku vou, ko e fufuʻunga moʻui. Kuo aʻu atu he ngaahi kakai he folofola moʻui. Lau ai ki monū ha fuʻu tokolahi he folofola moʻui. Fai pē ʻa e fusi fonua, hiki kakai ki ʻolunga. Lea fakaofo, lea ʻoku vovo, ko e fufuʻunga moʻui. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Kae ʻumaʻā e failotu fakamanatu senituli ʻo e lotu ʻi Tonga. Tapu ki Heʻene ʻAfio ko Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu atu Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu kia Lady Tuʻihaʻangana, Lady Luani, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Taulaʻeiki ʻo Kuini Sālote mo haʻa matāpule. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi, Toketā ʻAhio. Kae ʻumaʻā e Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, Lōpeti Taufu. Faifekau Pule ʻo e Vahefonua. Palesiteni Ako mo hono Tokoni. Tapu ki he Puleako ʻo e Kolisi ko Tupou, kae ʻumaʻā e Ako Māʻolunga ko Tupou. Kau Tokoni Puleako, kau matāpule, kau fakafofonga mei he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi. Tapu ki he Puleako mālōlō, kae ʻumaʻā e kau faiako mālōlō mo e kau ngāue mālōlō ʻo e kolisi. Tapu ki he Sekelitali ʻo e Ako Tutuku, kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga. Pea tapu ki he kau ako tutuku kotoa pē. Pule ʻo e kolisi mo e ako lolotonga. Ongo Tokoni Pule kae ʻumaʻā e tiuta lahi, kau faiako, Matāpule lahi kae ʻumaʻā e kau matāpule, pea mo e Kolisi ko Kuini Sālote. Tapu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai mei he ngaluope. Fakahoko atu mo e ofi ki he kau ako tutuku kotoa pē, pea mo e siasi. ʻA e fakafetaʻi lahi ʻoku fai ʻe he siasi, koeʻuhi ko e hokosia e taʻu 92 ʻo e ʻaho ni. Tapu ki he tokoni pule, kae ʻumaʻā kinautolu tokoni mai ki he ngāue mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Tala mo kāpui, fakahoko atu ʻa e fakaʻapaʻapa, lave ʻoku ʻi heni e fakafofonga mei he Uniting Church mei ʻAositelēlia, mo kimoutolu kotoa pē ngaahi kautaha ʻoku mou tokoniʻi e ako ʻa e Siasi Uēsiliana. Fiefia lahi maʻu ʻa e faingamālie ko eni. Pea toe fakamālō faiva kae ʻumaʻā e faifi hono tataki ʻetau ouau ʻo e ʻaho ni. Ongoʻi ʻapasia ʻaupito pe ʻoku fēfē ʻa e fai ke malangaʻi ha taʻu 92 ʻo fai fatongia ʻa e siasi pea mo e fonua. Tuku ke u talangofua pē muʻa. ʻOku ou tui hangē ko e hiva kuo tau toki saame ai, ʻe fiefia pē ako tutuku mo e kolisi ke fakamanatu e taʻu 92 ʻaki hano malangaʻi ʻa e folofola. Ko e lea fakaofo, ko e lea fakaofo, ko e fuʻu fakamoʻui. Ko e folofola malanga mei he kosipeli, taha ʻo e ngaahi kupukupuʻi lea mahuʻinga taha ʻo e lotu pea mo e tui. Sione vahe 3 veesi 16 mo e veesi 17. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. He talaʻehai naʻe fekau ʻe he ʻOtua ʻa e ʻAlo ki māmani ke fakamaau ʻa māmani, ka koeʻuhi ke moʻui ʻa māmani ʻiate ia. Folofola maheni taha eni mo e siasi, mo e tukufakaʻolo ʻo e lotu pea mo e tui ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ou fie toʻo pē ʻa e kiʻi fakakaukau ʻe ua ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e ʻaho ni. ʻI he veesi 16, naʻa ne foaki hono ʻAlo. Veesi 17, naʻe fekau ʻe he ʻOtua hono ʻAlo ki māmani. Ko e ʻAlo naʻe foaki, ko e ʻAlo naʻe fekau. Ko e foaki mo e fekau naʻe fai ʻe he ʻAlo, ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko māmani, ka koeʻuhi ke nau moʻui ai. Taha eni e ngaahi ʻulungaanga fisifisimuʻa ʻo e ʻOtua, ko e foaki, ko e fekau. Ka toʻo e ongo fakakaukau ko eni mei hono fakamatalaʻi ʻo e ʻOtua, mahalo ko e ʻOtua ʻoku tau maheni mo ia, ʻe ʻikai ke tau toe maheni mo ia. ʻOku hā ko e uho ʻo e ʻOtua ke foaki, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ke fekau. Ke ʻi ai ha fekauʻaki, ke ʻi ai ha fakaʻamanaki, pe ke ʻi ai ha fakatupulekina ʻo e moʻui ʻi māmani ke iku ki he moʻui taʻengata. Ko e foaki ko ʻete tukuange haʻate totonu ki ha meʻa, ʻoange ia maʻa ha taha kehe. Pea lau ʻe he tokotaha ko ia ʻa e meʻa ʻatā ko ʻene meʻa. Hangē ko e kovinānite ʻoku fai ʻe he siasi, ke ʻoʻoku ia, pea ʻoʻona au. Ko e meʻa ʻoku tau foaki, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate kita. Pea mahuʻinga foki kiate kinautolu ʻoku fai ki ai ʻa e foaki. ʻE hoko e meʻa ʻoku foaki, mo e founga ʻoku fai ai ʻa e foaki, ko hono fakatupulekina ʻo e fekauʻaki ʻa e ongo kāinga ko ia. Lava pē ke tau foaki meʻa kovi. ʻI ai pē e talanoa ki he tamai, ka kole ki ai ha ika, te ne foaki ha ngata. Foaki eni ʻa e ʻOtua. Ka ko e foaki ʻa e ʻOtua ko hono lelei taha pē ia. Ko hono kātokātoa pē ia. Ko hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Ko ia ʻoku fai ai ki ai ʻene foaki. Foaki lelei, foaki kakato, foaki ke pekia, foaki ke līʻoa. Pea ko e foaki ke tātuʻo taha pē. ʻOua naʻa ʻi ai hano ua, hano tatau, ha meʻa ʻe kākunga ki ai. Ko e foaki ko e feilaulau. He ko hono tuku atu. He ʻāsili ai e mahuʻinga e foaki naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻAlo. He ko e foaki ke pekia. ʻOku ʻikai ko e foaki pē ke tauhi, ke ako, ke moʻui lelei, pea toe fakafoki mai. Ko e foaki ʻoku līʻoa, ko e foaki ke iku, tuʻunga ʻene moʻui, koeʻuhi ko māmani. Kau ai e foaki he ngaahi ngāue taʻefakangatangata ʻo e moʻui. He ʻoku lava ke foaki ʻa e tokotaha kotoa pē. Teʻeki ai ke tau fanongo, kuo pehē, kuo ʻi ai ha taha, kuo taʻemalava ia ke foaki. ʻOku lava ke foaki ʻa e taha kotoa pē. Pea ko e fai ʻo e foaki, ʻoku fekolosiʻaki ʻa e ngaahi tūkunga kehekehe ʻo e moʻui fakasōsiale, moʻui fakalotu, mo e moʻui fakafāmili. ʻOku lava ke foaki ki hoto tatau, ʻoku lava ke foaki ki ha taha ʻoku māʻolunga ʻia kita, ʻoku lava ke te foaki ha meʻa ki ha taha ʻoku māʻulalo ʻia kita. ʻOku langa moʻui, ʻoku lalanga moʻui ʻa e fai ʻo e foaki. He ʻoku ne fakamāʻopoʻopo ha kakai, ha kāinga, pea mo ha fonua. ʻOku ʻikai ko e foaki kotoa pē ʻoku tau mole ai. Lahi e ngaahi foaki ʻoku tau fai, ʻoku liunga lahi ange hotau tāpuaki, koeʻuhi naʻa tau fai ha foaki. Tau fai ha foaki pea fiefia ai ha kakai, ko hoto fakalahi ia. Tau fai ha foaki pea fakakoloa ai hotau tangata mo ha kuonga, pea tau fakafetaʻi ai. ʻĀsili ʻa ʻetau fiefia mo ʻetau monūʻia ʻo ka fai ha foaki ʻe fakamoʻui ai ha taha, ʻe fakamoʻui ai ha kuonga, pea mo ha fonua. Tau manavasiʻi he foaki, ko e fakakaukau ia ʻo e mole. ʻOua. Kolisi ko Kuini Sālote, ʻoku ʻikai mole ʻa e foaki ia ʻoku akonekina kitautolu ki ai. Pea fanga kiʻi foaki iiki, tokua ʻoku taʻemahuʻinga. Fai pē, fai pē foaki. He ko e tau ʻilo tautolu ko e meʻa taʻemahuʻinga kiate kitautolu, ʻe lau ia ko e hēvani ki ha niʻihi te nau lave mei he foaki ko ia. Pehē tofu pē ʻa e foaki naʻe fai ʻe he ʻOtua, ʻAlo tofu pē taha. Fai ko ia ko ʻene feilaulau. Foaki hono kotoa, foaki ke pekia. Foaki ʻa ʻene lelei taha. Foaki ʻa ʻene meʻa kotoa. Pea naʻe ʻikai mole ʻa e ʻOtua ʻi heʻene fai pehē. Naʻe ʻikai ko haʻane fakamole. Neongo naʻa ne foaki hono ʻAlo, ka kuo fakaava ai ʻa māmani ia ke ikuna, ke ikuna e moʻui ʻa e ʻauha mo e mate taʻengata. Tala ʻe he Saame ko e ʻOtua ʻoku nāunauʻia. Tala ʻe he langi ʻa hono nāunauʻia. Ngaahi fetuʻu mo e ngaahi palanite, ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau kakapa mei he moʻui, fakamatala ia ki he nāunau ʻo e ʻOtua. Ko e foaki, ko e taha ia e nāunau ʻo e ʻOtua. Ko e foaki ia ʻoku ou tui, kau ia he fungani ʻo e ngaahi nāunau kotoa pē ʻa e ʻOtua. Ko hono finangalo ia ke ʻoua naʻa tau ʻauha, ka ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Foaki hono ʻAlo tofu pē taha. Neongo naʻe foaki ʻe ʻĒpalahame ʻi he moʻunga ʻa hono foha, ka ko e fai ia ko e fekau. Neongo e fai ʻe he ngaahi tamai, foaki honau ʻofefine he ʻaho te nau mali ai, fai ia ko e fatongia. Foaki ʻa e ʻOtua naʻe fai ki māmani, lolotonga ko ia ko kitautolu, ʻa ia ko e lau ʻa e ʻipiseli, ko e kakai talangataʻa, ko e ngaahi fili kitautolu ʻo e ʻOtua. Ka ko e anga fakamīsaia ia ʻo e foaki ʻa e ʻOtua, foaki pē, foaki pē. ʻOua ʻe tuku e foaki ia. He ko e ngāue fakaʻotua ʻa e fai ia ʻo e foaki. Hono ua ko e fekau. ʻOku fakamīsaia e foaki he ʻoku fakamoʻui. ʻOku fakamīsaia mo e fekau he ʻoku fakamoʻui mo ia. Ko e fekau naʻe fai ki he ʻAlo, ʻoua ʻe fai fakamaau. ʻOua ʻe fai fakamaau, ka ke hoko ko e moʻuiʻanga. Kapau naʻe ʻikai tali ʻa e fekau, kae hoko mai ʻa e ʻAlo ʻo fai fakamaau, ko hai koā ʻe tonuhia? Kapau naʻe hoko mai ʻo fai fakamaau, ko hai koā ʻe moʻui? Ko ia naʻe ʻikai ko e finangalo ʻo e ʻOtua mo ʻene fekau ke fai fakamaau. Ko hono finangalo ke tau moʻui. Pea naʻe fekau hono ʻAlo ke ʻoua naʻa fakamāua ʻa māmani. Ko e nāunau ʻo e ʻOtua e foaki. Ko e nāunau mo e ngāue ʻa e ʻOtua ʻa ʻene fekau ke ʻoua ʻe fakamāua ʻa māmani. Ko e taimi fakamaau ʻi hotau fonua, ʻi hotau siasi. Taimi fakamaau ʻi he puleʻanga, taimi ia ʻo e tautea, taimi ia ʻo e takitaha kumi ʻene moʻoni. Finangalo e ʻOtua, ʻoua ʻe fai fakamaau. Ko e taimi fakamaau, taimi ia ʻo e fakatauʻatāina, taimi ia ʻo e veteange, taimi ia ʻo e fakatonuhia, taimi ia ʻo e fakamolemole, taimi ia ʻo e fakamoʻui. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku fakamīsaia ai ʻa e fekau naʻe hoko mai pea mo e ʻAlo, ke ʻoua ʻe fakamāua ʻa māmani, kae maʻu ʻe māmani ʻa e moʻui ʻiate ia. Fekau ko ia naʻe fakahoko, naʻe fakakakato, foaki ʻene moʻui, ʻe ʻikai lau ke fakamāua ʻa māmani, ka ne pekia ke huhuʻi ʻa ʻetau ngaahi hia. Talanoa kakato ia ʻo e taʻu 92 Kolisi ko Kuini Sālote. Talanoa pē ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua naʻe foaki ke pekia, ke huhuʻi mo fakamoʻui ʻa kitautolu kotoa pē. Talanoa ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻapasia, ke ʻoua naʻa tau mate, ke ʻoua naʻa tau tonu ki mala, ka tau maʻu ʻa e moʻui, ke tau maʻu lahi ʻaupito. Taʻu ʻeni 92, Kolisi ko Kuini Sālote. Taʻu ai pē ia 92 ʻo e foaki ʻa e ʻOtua, ʻa e foaki ʻa e siasi pea mo e fonua, ʻa e ngaahi faingamālie ke fou atu ʻi he kolisi ʻa e moʻui ʻi hotau fonua pea mo hotau kuonga. Taʻu ai pē ia ʻe 92, ko e fakatokangaʻi ʻe he Siasi pea mo Fale Lahi ʻa e mahuʻinga ke akoʻi ʻa e tangata pea mo e fefine. Neongo naʻe kamata ʻa e Kolisi ko Tupou ko e ako pē tamaiki tangata, ka naʻe vave pē ʻa e ko e lotu ko ʻetau fanongo ki ai naʻe lesi ʻi Tonga. Polopolo ia ʻo haʻa fefine. Kei taʻu ua pē ako māʻolunga, kuo māmāloa matiketika ha fefine, pea hoko ko e kapiteni ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e tumutumu ia ʻo e ako. Foaki meʻa lelei ʻa e ʻOtua, fou mai haʻa fefine. Fakafetaʻi ʻoku poupou ʻa e Siasi ke hapai ʻa hono finangalo. ʻO ʻi ai ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, tuʻunga ʻi ai fiefia ʻa e hono. ʻOku ʻi ai e ngaahi talanoa pehē ʻoku ʻikai ke taʻu 92 ʻa e kolisi, ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻuhinga kehekehe. Ka ʻoku ou tui ʻoku fakamāʻopoʻopo kitautolu, ko e taʻu 92 eni ʻo e kolisi. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻi heni tautolu ia ke fakatonutonu ha taʻu. Tau ʻi heni pē ke fakaʻilongaʻi pe ʻoku 92 pe ʻoku 100. Fakafetaʻi ki he foaki ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he fekau ʻa e ʻOtua. ʻOku tuʻunga ai ʻetau lelei kotoa pē. Lahi pē ngaahi meʻa ke fakamaʻunga ki ai he ʻaho ni. Ko e fakahoa ʻo e kolisi ki he kosipeli, ko e lau mo kitautolu. Ko ʻetau fiefia ia. Ko ʻetau fakafetaʻi ia. He ʻoku hangē ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote mo e ngāue ʻoku ne fai, ha ngāue fakamīsaia. Ko e kolisi ʻoku ne foaki, ʻoku ʻi ai ʻene fekau. Pea kuo foaki e taʻu 92 ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, pea kuo moʻui ai ʻetau tangata, moʻui ai ʻa e fonua, moʻui ai mo e ngaahi fāmili ʻi he foaki fakamīsaia kuo fai ʻe he kolisi pea fai ʻe he Siasi. Kolisi ko Kuini Sālote, naʻe moʻui he foaki ʻa e ʻOtua. Pea ko e fekau ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ke mou moʻui ʻo hoko anga fakaʻotua, ke mou fai foaki mo kimoutolu, pea mou fai e ngaahi fekau, koeʻuhi ko e ʻOtua, pea mo Tonga, pea mo hono kakai. Tau fakafetaʻi ai. Ko e foaki kuo fai ʻe he Kolisi Kuini Sālote, ʻafio ai e taloni, Taʻahine Kuini. Hoko ai e kau fefine ko e tumuʻaki mo e fakamaʻunga ʻo e ngaahi fatongia kehekehe ʻi he fonua pea mo e lotu. ʻOku tau fakafetaʻi ai he ʻaho ni. ʻOku moʻui ʻa e foaki naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa e kolisi, he ʻoku foaki meʻa lelei ʻa e kolisi maʻa e fonua pea mo hono kakai. ʻOku fakamīsaia ʻa e taʻu 92 ʻoku tau fakamoʻoni ki ai he ʻaho ni. He ʻoku tau fai fakamoʻui, ʻoku tau hākeakiʻi, ʻoku tau fakatauʻatāina. Tautautefito ki haʻa fafine pea mo hotau fonua. Ko e fekau ia ʻoku tau fiefia ai. Ko e fekau ia ke fakamanatu kiate kitautolu he ʻaho ni. Mei he 1826 ki he ʻaho ni, teʻeki ai fakatomala e Siasi naʻa ne fai e ngāue ko eni, pea ʻoku fai koukoua mei Falelahi pea mo Tonga hono kotoa. Kuo moʻui ai, kuo fiefia ai ʻa e fonua ʻi he ngāue kuo fai ʻe he Kolisi ko Kuini Sālote. Pea ko e fekau fakamīsaia ʻo e ʻaho ni, hangē pē ko ia naʻe talupou ʻaki ʻi hono kamataʻanga, tau kei foaki pē, tau kei ʻave pē ha fekau fakamoʻui maʻa hotau fonua mo hotau kakai. Taha ʻo e ngaahi pole ʻo e kuonga ni, ko hono tauhi ʻa e koloa ko eni ʻa e Siasi pea mo e fonua. Tauhi ʻo ʻoua naʻa fai hangē ʻoku ʻi ai ha taha, ha toʻutangata, kuo mole ai mei he Kolisi ko Kuini Sālote ʻa e ngāue fakamīsaia. Ko e fou atu ʻiate kitautolu ha fakamoʻui maʻa e fonua mo hono kakai. Ko e ngaahi fakamālō ia ʻoku totonu ke tau fai, pea toki fai pē ia ʻi hono taimi totonu. Koeʻuhi ko e foaki, koeʻuhi ko e fekau kuo tau tauhi. Ko e toutou talanoa, naʻe fokotuʻu ʻa e kolisi ni, taha hono ngaahi pole, ke ʻi ai ha nofoʻanga, pe ke ʻi ai ha meʻa ke fai ʻaki hono fafanga ʻo e kolisi. Naʻe fale naʻe tuʻu he tafaʻaki ko ē, meʻa ʻa e palesiteni, ke talanoa ko e fakafale tolo takai ko ē ʻi ʻolunga, naʻe hao kātoa pē e Kolisi ko Kuini Sālote. Ako nofo maʻu, ʻaho ko ia. Fakalahi ia ki he nofo ʻapi kau faiako, nofo ʻapi kau faifekau. Pea lava e nofoʻanga, ʻe kei faingataʻa pē ʻa e tauhi ʻo e ako nofo maʻu. Talanoa ʻa e ʻaho ia, ko e ʻaho ʻe hoko fāmili. Nautolu naʻa nau fānau mei tokelau, pe mei ʻuta. Naʻe kumikumi mai ki ha taha ʻi Nukuʻalofa. ʻO kapau kuo ako ʻalu, ke tauhi ai ʻa e fānau, ke fakamoʻui ai ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻE faingataʻa pē ʻa e nofoʻanga, faingataʻa pē honau tauhi. Naʻe toki ʻi ai ʻa e meʻaʻofa ia mei Falelahi. Taha pē ʻo e ngaahi fale naʻa nau ngāueʻaki, mo e ngaahi tokoni fakasilini. Toki fakatau e fuʻu fale. Fuʻu fale fakatapu, toki hā ia ʻo ʻomi. ʻE toki fakamāʻopoʻopo e kolisi mo e ako nofo maʻu ki ha feituʻu pē taha. Pea lava e nofoʻanga ia. Kei fai pē faingataʻa ia pe ʻoku fēfē ʻa honau tauhi. Naʻe toki fokotuʻu e fakataha fakakuata Tongatapu. Tuku ange muʻa ʻa e hēhē holo ko e taʻemahino ʻa e tauhi ʻo e kolisi. Naʻe tuku ange ʻa e vahefonua. Pea vahevahe e ngaahi talāsiti mo e ngaahi kolo ke nau ʻomi ha foʻi tokonaki ke tauhi ʻa e ako. Mei ai ki he ʻaho ni, ʻoku teʻeki ai liliu ʻa e foaki. ʻA e foaki ʻoku fai ʻe he vahefonua. ʻA e foaki ʻoku fai ʻe he ngaahi talāsiti ke tauhi ʻa e fānau ako ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Ka ʻoku ou tui au, kau ako tutuku, ʻoku taumuʻa ke fai ʻa e fakamālō mo e fiefia. Ko e fekau fakamīsaia ʻo e foaki naʻe ʻikai ngata pē ʻi hono ʻAlo, ka naʻe fai ia ʻo tui ki ai ʻa e vahefonua ni. Pea ʻoku hoko ia ko e sīpinga ki he ngaahi ako nofo maʻu kotoa pē ʻa e Siasi. Monūʻia e puleʻanga ia. Ka ʻoku ʻi ai haʻane ako nofo maʻu, totongi ia, fafanga ia, monūʻia kinautolu. Ko ʻetau monūʻia mo e tolonga e ako ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, koeʻuhi pē ko e faʻa foaki ʻoku fai ʻe he kakai ʻo e Siasi, ke tau fiefia ʻo fakamālō ai. ʻI ai e fekau ʻo e foaki ʻoku fai ʻe he kakai mo e ngaahi talāsiti. Kolisi ko Kuini Sālote, mou akoʻi ʻetau fānau ke nau poto he foaki. Poto he foaki. Foaki honau lelei. Foaki honau poto. Foaki honau ʻulungaanga ke fakaʻulungaangaʻi ʻaki hotau fonua. Foaki honau angalelei ke fiefia ai e lotu mo e Siasi. Mou akoʻi haʻatau ako faʻa foaki meʻa lelei. Fakaʻāsili e fakakoloa ʻoku fai ki he fonua pea mo kitautolu. Kiʻi faʻa fakatupu hohaʻa pē foki, faʻa aʻu mai ngaahi fakatahaʻanga ʻa e Siasi, ngaahi fakatahaʻanga, ki he faingataʻa ʻoku hoko ʻi he Kolisi Kuini Sālote. ʻOku ʻai tokua ʻo fakatonuhiaʻi ʻaki e lau ʻa Siope, ʻikai ke tau maʻu pē lelei, te tau maʻu mo e kovi. Tuku ia, ko e Kolisi ko Kuini Sālote, lelei ʻataʻatā pē. ʻOku toe ʻi ai ha meʻa ke mele ai. Ko e laumālie ia ʻo e siasi. Ko e laumālie ʻo e ngāue fakatuʻisaia. Ka ʻoku mou fie hoko ko e kolisi, ke hoko atu ʻa e foaki mo e fekau ʻo e moʻui, ʻoua toe fakatonuhiaʻi ʻaki ha meʻa ke toe fakaʻuhinga ai ke hū mai ha vaivai mo ha faingataʻa. Taʻu 92 ia, taʻu ʻo ʻetau toe tukupā ke fai hotau lelei taha fakamīsaia, ke foaki meʻa lelei maʻa e fonua pea mo e siasi, kae ʻumaʻā hotau ngaahi fāmili. Ko e fekau ia ʻo e ʻaho ni. Tau foaki ngaahi fakalakalaka kehekehe, taki ai e Taʻahine Kuini. Tau uki ki ai e kolisi tutuku, foaki ʻetau paʻanga, foaki ʻetau koloa. Fai kātoa pē mo ia. Foaki ke lahi, foaki ke hulu. Pea ʻoua naʻa ngalo, ko ʻetau foaki ke fakamīsaia, ke ʻi ai ha moʻui, ke hōifua ki ai ʻa e ʻOtua, pea ke ne finangalo lelei ki he Kolisi Kuini Sālote. Talamonū e taʻu 92, fononga ʻoku tau fai ki he taʻu 93. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki e malanga fakamanatu taʻu 92 Kolisi Kuini Sālote, 568 e folofola himi. 568, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. Sīsū, Lami ʻavehia, ʻo hopo ʻiate kita. Ko e meʻa kotoa ʻaʻaku, te nau fakaongo atu. Hoku sino ko ho fale, maʻu moʻou kotoa pē. Puke hono ngaahi leke, ʻoua ʻe hū ha meʻa kehe. ʻIkai naʻa ke fua atu siʻo meʻa kotoa maʻaku, ʻo kātaki ke pekia, ke totongi ʻeku hia. Veesi fakaʻosi. Tā ko hoʻo meʻa pē au, ne ke maʻu he fakatau. Mole ʻeku faʻiteliha, ko hoʻo hopo ʻiate kita. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.